Nabe! Nipupupurang mama, ri dallekang mala'biritta, ri empoang matinggita, ri sa'ring karatuanta. Inakke minne Karaeng, lambaraka tassalana Gowa, lakarempekangi sallang, panggulu ri barugaya, lakaca'bukangi sallang, pasorang attangapparang. Inai-naimo sallang Karaeng, tammappa' tojeng-tojenga, tammappiadaki adaka, kusalagai siri'na, kuissara' parallattenna, berangja kunipateba, wakuli kusoeang. Makkana mamiki' mae Karaeng, tekammi mappa'jari, manyabu mamiki' mae Karaeng, tekammi mappa'ruppa. Punna sallang takammaya, aruku ri dallekangku, pangkai jerakku, tinra bate onjokku, pauangna ri boko, pasanganna tanjari. Kumakkanaya Karaeng, nata naruppai kananna. Singkamma jinne, aruku ri dallekanta, dasi na dasi, nakitarima pangngaruku, nasaba' Allahu Ta'ala. Demikianlah persembahan dari Aro. Aro adalah sumpah setia hamba terhadap seorang rajanya. Dan di mana seorang hamba siap bertaruhkan harga dan dirinya demi seorang raja.